Si, awe nos tabatin un workshop. Kaminda nos a presentá vários tópikonan òf desaroyonan riba e tereno di impuesto pa e miembronan di AHATA. Nos a touch base riba posibel reformanan fiskal ku por tuma lugá, mirando ku nos tin un gobièrnu nobo awor aki i ideanan pa ku reforma fiskal. Tambe nos a papia over di kambionan ku a tuma lugá dor di e gobièrnu anterior, tambe riba e tereno di impuesto. I tambe nos a papia a base di desaroyonan ku a tuma lugá resientemente tambe, no per se riba òf ku a wòrdu kodifiká via lei òf parlamento, pero dor di kasonan ku ta tuma lugá den korte ku tin hopi biaha di haber ku impuesto. Anto nos kier a informá di biaha tambe e miembronan tokante di e kasonan aki i tambe naturalmente nos eksperensia ku nos ta mak mee on a daily basis. Ta hopi informativo pasobra nos a haya un lezing bo por bisa di locual cu tawata ta e legislacion anterior y locual cu lo bay bini. Tin varios puntonan riba mesa cu nos mester tene consideracion cune, vooral te parti di hotel. Nos tin, por ehempel, e precario belasting cu ta algo nobo, kico awor haci cane e recien caso gana na corte. Dus ta un impacto basta grandi riba nos buki financiero. Dus e informacion cu nos a haya di PwC awe ta un guia con nos mester cuminsa prepara nos. Nos ta hopi interesante, nos haya hopi puntonan cu nos por usa tambe den nos negoshi y cu nos no ta sa tampoco, cu nos lo float up na nos corporate office, cu por ta algo beneficioso pa nos aki na Aruba pa implementa tambe further den nos negoshi. The first of the year of our general meeting with members, and we had 50 members show up. And we like to do these presentations hopefully every month. And this was specifically about taxes and what is happening with taxation and with our hospitality business. And our partner is PricewaterhouseCoopers. They obviously have a lot of expertise in that particular area, and they kindly offered to put on this presentation for us. And you can see how interested our members were. I mean, typically we would get about 40 members to one of these presentations. Well, today we had more than 50. So it was clearly something that was important to them. And talking to them just after the presentations, they found it very interesting and very helpful. So we're very happy.